Erion era joven, apenas unos veranos llevaba patrullando el límite del Bosque Negro. Tenía esa arrogancia típica de los nuevos, pasos firmes, mirada alerta, orejas siempre atentas. Había memorizado el canto de cada pájaro, el crujido de cada rama. Pero hay sonidos que no están hechos para oídos humanos. Sonidos como mi voz. Lo vi detenerse junto a un arroyo, bebiendo agua con esa confianza estúpida de quien jamás ha sentido un aliento helado en la nuca. Sonreí desde las sombras. Entonces, susurré su nombre por primera vez. No fue más que un roce, una sílaba arrastrada por el viento. Pero bastó. Su cabeza giró, los ojos escudriñando la maleza. ¿Imaginación? Debió pensar. Siguió caminando. La segunda vez, dejé que mi voz goteara en su oído como savia venenosa. ¿Por qué me ignoras? Esta vez, se detuvo en seco. Su mano fue al puñal de su daga. ¿Quién está ahí? Gruñó. Silencio. El bosque sabe callar cuando yo lo ordeno. Erion respiró hondo, tratando de calmarse. Solo el viento, murmuró. Pero el viento no sabe decir nombres. La tercera vez, me acerqué. Cerré los labios a un palmo de su oreja y susurré. Aquí estoy. Él saltó como un ciervo herido, la daga brillando en la oscuridad. Pero no había nada que cortar. Solo risas. Mis risas, retumbando entre los troncos como eco de pesadilla. Muestra tu cara, cobarde, gritó. Pobrecillo. ¿Creía que esto era un duelo honorable? Dejé que corriera. Lo seguí mientras tropezaba entre raíces, cada vez más lejos del sendero. Sus jadeos eran música. Sus latidos, un tambor que guiaba mi cacería. Entonces, cambié de táctica. Comencé a decir su nombre desde todos lados, incluso en su propia voz. Se llevó las manos a la cabeza. Basta. Pero apenas comenzaba. Aparecí frente a él durante un segundo, lo suficiente para que viera mis ojos como pozos sin fondo. Desaparecí antes de que su arma pudiera moverse. ¡Demonio!, aulló. Lo acorralé contra un roble antiguo, susurrando desde todas direcciones ahora. Tus compañeros nunca te encontrarán. Tus gritos no saldrán de este círculo de árboles. Tus huesos alimentarán las raíces. Erion se desplomó, temblando. Las lágrimas le cortaban el rostro. Hermoso. Fue entonces cuando me mostré por completo. Piel más pálida que la luna, sonrisa con demasiados dientes, dedos que terminaban en garras curvadas. Por favor, balbuceó. Por favor, ¿qué? Repetí, inclinándome hasta que mi aliento le empañó la cara. ¿Quieres que te deje ir? Asintió desesperado. Le clavé una uña en el pecho. Sabes que esto termina de una sola forma. Sus labios temblaron. Quiso gritar, pero mis manos ya estaban alrededor de su garganta. Apreté. Lento, sus uñas me arañaron los brazos, inútiles. Sus pies patalearon, ridículos. Sus ojos. Sus ojos fueron lo mejor. El bosque nunca fue suyo. Cuando su cuerpo quedó flojo, lo arrastré hasta un claro donde la luna brillaba como un ojo inquisidor. Con su propia daga, tallé en su frente una palabra élfica. Después, me llevé su lengua. Oye, mortal, si estás disfrutando de mi arrogancia y mis escalofriantes detalles, hazme un favor, suscríbete al canal de YouTube, donde mis historias cobran vida. Hazlo ahora, o podría decidir visitarte esta noche. Los mortales bailan de forma tan rígida. Sus cuerpos se rompen con cada giro, sus articulaciones protestan, sus músculos se desgarran de esfuerzo. Pero yo fluyo. Ain era una veterana, cincelada por décadas de patrullas, con cicatrices que contaban historias de bestias vencidas. Pero ninguna bestia se movía como yo. La primera vez que me vio, fue al amanecer,
cuando la niebla se enroscaba como serpientes entre los árboles. Estaba colgada de una rama, cabeza abajo, sonriendo. ¿Qué demonios?, masculló, llevando la mano a su arco. Me dejé caer, pero no aterricé. Mis pies nunca tocaron el suelo. En lugar de eso, me contorsioné en el aire, girando sobre un eje invisible, brazos extendidos como telarañas. Sus ojos se dilataron cuando mi columna vertebral se dobló hacia atrás hasta que mi cabeza rozó mis talones. «Eso no es posible», susurró. «Todo es posible cuando los huesos son opcionales», respondí, y reí cuando mi boca se abrió más allá de donde cualquier quijada debería permitir. Alin disparó. La flecha me atravesó el costado, pero no hubo sangre. Solo un agujero negro que se cerró como lava enfriándose. No eres real», tartamudeó retrocediendo. «Definen real», dije mientras mi brazo derecho se alargaba el doble, huesos crepitando como ramitas secas. Mis dedos le acariciaron la mejilla antes de que pudiera reaccionar. Ella golpeó. Su cuchillo cortó mi muñeca. Mi mano cayó al suelo y gateó de vuelta hacia mí como una araña mutilada, trepando por mi pierna hasta reintegrarse. «Aléjate», aulló, pero ya estaba entre los árboles, corriendo hacia el puesto de guardia. Error. Aparecí delante de ella, surgiendo de su propia sombra. «¡No!», gritó al chocar contra mi pecho. Yo bailaba. Mis piernas se retorcieron alrededor de su torso como enredaderas. «Por favor», lloriqueó cuando mi pelo, vivo y plateado, comenzó a estrangularla. «Tengo familia. Y pronto tendrán un cadáver que identificar», susurré mientras mi mandíbula se desencajaba lo suficiente para morder su hombro. La carne sabía a miedo y sudor salado. «Delicioso». Alin forcejeó, heroicamente inútil. Con un chasquido de dedos, mis brazos se multiplicaron. 4, 6. «Déjame ir». «Pero si apenas hemos empezado el vals», repliqué, y comencé a girarla. Fue entonces que mostré mi verdadera danza. Mis costillas se abrieron como un instrumento de tortura, revelando un vacío estrellado dentro de mi torso. «Dioses, no. Demasiado tarde». La arrastré dentro de mí. Durante 12 horas exactas, bailamos. Ella, con su cuerpo mortal destrozándose. Yo, remodelando sus articulaciones a mi antojo. Cuando la escupí de vuelta al mundo de los vivos, ya no era Alin. Era arte. Sus brazos y piernas tejidos en un nudo imposible. Su columna, una espiral perfecta. Su boca congelada en un eterno grito silencioso, colgando de un roble como la decoración más exquisita. Los otros guardabosques la encontraron al atardecer. Uno vomitó. Otro se desmayó. Pero el más joven, ese sí lo vi. Cómo no pudo apartar la mirada. Cómo notó el leve balanceo del cadáver. Cómo, justo antes de huir, el cuerpo le guiñó un ojo. «Ven, acércate más al borde del agua. Déjame contarte cómo Kael aprendió que algunos reflejos muerden». Era meticuloso. Siempre escudriñaba la maleza antes de arrodillarse. Siempre probaba el agua con su daga por veneno. Pero nunca comprobaba si su reflejo coincidía. La primera noche que alteré su imagen fue sutil. Un parpadeo más lento. Un rictus que no correspondía a su expresión. Él se frotó los ojos atribuyéndolo a la fatiga. La segunda noche, hice que mi mano emergiera dentro de su reflejo para acariciar su mejilla. Kael saltó hacia atrás como si le hubieran quemado, el puñal brillando bajo la luna. «¿Quién está ahí?», exigió saber, escudriñando los juncos. Silencio, porque yo no estaba allí afuera. Estaba dentro. La tercera noche fue divertida. Cuando Kael se inclinó, le mostré la verdad.
su reflejo sonriendo ampliamente mientras su verdadero rostro estaba tenso. Sus ojos se dilataron cuando el otro Kael levantó un dedo huesudo y escribió en la superficie del agua. «Ven, no eres real», gritó, arrojando una piedra que destrozó mi imagen en 1000 ondulaciones. Cuando el agua se calmó, ambos reflejos éramos yo. Kael corrió, pero todas las noches volvía, obsesionado, incapaz de resistir la compulsión de comprobar. Cada vez me mostraba más. Mis dientes afilados donde debían estar los suyos. Mis pupilas de gato en sus ojos castaños. Mis manos con garras reflejadas en sus inocentes dedos. Hasta que llegó la luna llena. Esa noche, cuando Kael se arrodilló, su reflejo no lo imitó. Permaneció de pie, sonriendo, señalando hacia las profundidades. «Basta ya», suplicó Kael con voz quebrada. «Como desees», concedí, y rompí la superficie. Mis manos de agua helada lo agarraron por el cuello mientras el estanque entero se levantaba como una bestia, envolviéndolo en un abrazo líquido. «No puedo nadar», aulló mientras lo arrastraba bajo la superficie. «No necesitas respirar. ¿Dónde vamos?», susurré mientras el agua se solidificaba alrededor de él como cristal negro. Ahora Kael vive en mi reino de reflejos. Sus gritos silenciosos burbujean cuando alguien bebe del estanque. Sus dedos arañan el otro lado del agua cada medianoche. Y su reflejo ahora siempre muestra mi cara. Los humanos son tan patéticos cuando lloran. Gimen como cachorros heridos, con ese sonido húmedo y tembloroso que hace que mis colmillos goten de anticipación. Pero, ¿Dorin? Ah, Dorin no lloró. No al principio. Era un guardabosques con oreja de músico. Ese tipo de alma blanda que se detiene a escuchar el canto de los grillos o el susurro del viento entre las hojas. La primera noche que toqué para él, usé una simple flauta de caña. Una melodía triste y dulce que goteaba entre los árboles como miel envenenada. Lo vi detenerse en medio del sendero, inclinando la cabeza como un perro confundido. «¿Qué es eso?», murmuró. Sonreí desde las sombras, mis dedos huesudos recorriendo los agujeros del instrumento. La música se volvió más insistente, más personal, como si llevara su nombre tejido entre las notas. Dorin siguió el sonido. La segunda noche toqué más cerca de su campamento. Esta vez usé un violín cuyas cuerdas estaban hechas con tendones secos. La melodía gemía como una mujer herida, retorciéndose en el aire frío. Dorin salió de su tienda con los ojos vidriosos, siguiendo el sonido como un sonámbulo. «¿Quién toca?», llamó. «Solo la noche», respondió la música por mí. Lo llevé más adentro del bosque, siempre un paso fuera de su vista. Cuando tropezó con las raíces, la melodía se convirtió en risa. Cuando sangró, las notas se volvieron sedientas. En la tercera noche, no resistió más. «Muéstrate», exigió Dorin, con el hacha temblando en sus manos. «Deja de jugar». «Como órdenes, guardabosques», susurré, y salí a la luz de la luna. Mi instrumento esa noche era nuevo, una flauta tallada en fémur humano, pulida hasta brillar como el mármol. Dorin palideció al reconocer la forma. «Eso es el hueso de tu predecesor», completé, acariciando el instrumento. «Tiene una resonancia exquisita. ¿Quieres oírlo?». Antes de que pudiera responder, sopló el viento a través de mis dedos y la flauta cantó. No era música. Era el grito del guardabosques anterior, preservado en el hueso, amplificado por mi arte oscura. Dorin se tapó los oídos, pero la melodía se filtraba por sus poros, vibrando en sus dientes, resonando en el hueco de su pecho. «¡Basta!», aulló, cayendo de rodillas. «Pero apenas estamos en el preludio», repliqué, y la música cambió. Ahora eran sus miedos los que cantaban. El silbido de su primera flecha fallida.
el crujido de los huesos de su padre moribundo, el sonido de ramas quebradas cuando su hermano cayó al barranco. Dorin vomitó. ¿Qué eres? El compositor de tus pesadillas, dije, y toqué la nota final. El hueso en mis manos cantó, y los huesos dentro de Dorin respondieron. Sus costillas vibraron hasta romperse. Su columna se arqueó en un acorde imposible. Cuando abrió la boca para gritar, solo salió música, la misma melodía que lo había atraído. Ahora Dorin vive en mi colección. Su cráneo hace una excelente copa de vino. Sus tendones están entrelazados en un arpa que toco para atraer a su reemplazo. Pero su fémur... Oh, su fémur es mi favorito. Lo toco cada noche cerca del campamento nuevo, donde otro guardabosques con buen oído se detiene a escuchar. ¿Te gustaría ser mi próximo instrumento? Prometo que dolerá. Siéntate junto al fuego, pequeña presa, mientras te cuento cómo Riven, el mejor rastreador de su generación, aprendió que algunos senderos no llevan a casa. Riven era el orgullo de los guardabosques, podía seguir el rastro de un zorro sobre roca sólida, olfatear la lluvia 8 horas antes de caer. Pero esa noche yo dejé las huellas. Empezó como un juego. Una pisada aquí, un rasguño allá, justo lo suficiente para picar su curiosidad profesional. Las marcas no seguían lógica animal. Huellas humanoides, pero con los dedos demasiado largos. Ramas quebradas a 3 metros de altura. Un olor a almizcle y cobre viejo que le hacía lagrimear los ojos. Riven se detuvo en un claro, su nariz ensangrentada de tanto olfatear. Esto no tiene sentido, masculló mientras examinaba mi última huella. Una impresión perfecta en la roca, como si el granito hubiera sido cera blanda. Claro que lo tiene, susurré desde el árbol justo encima de él, pero no lo suficiente para que me oyera. Solo para que el viento llevara mi aliento a su nuca. Vi cómo se erizaban los pelos de sus brazos. El idiota siguió. A la tercera hora, las reglas cambiaron. Sus propias huellas desaparecían detrás de él. Las marcas que seguía formaban ahora un círculo perfecto. Su brújula giraba lentamente, como si algo la lamiera desde dentro. Cuando cayó la noche, Riven empezó a correr. Error. Las pisadas que encontró entonces eran frescas, humeantes, y exactamente de su tamaño. ¡Demonio! Me reí en ecos desde todas direcciones. Pero el demonio caza de frente. Yo solo juego. Riven arrojó el equipo al suelo. Su cantimplora rodó hasta mis pies. La levanté con delicadeza. ¿Buscas agua, cazador?, pregunté con voz melosa, emergiendo por fin a la luz lunar. ¿Qué eres? El final de tu mapa, sonreí, mostrando cómo mis articulaciones se doblaban hacia atrás. Cuando cargó, simplemente me desenrosqué. Mis piernas se alargaron como goma, elevándome por encima de su golpe. Mis brazos se dividieron en 6, cada mano desarrollando garras. Es imposible. No. Solo improbable, corregí, y lo rodeé como una cinta de Moebius viviente. El combate duró menos que un estornudo. Mi pierna izquierda se enrolló en su torso. La derecha le quebró los tobillos con un gracioso cric, mientras mis brazos tejían una red con su propio cabello. Cuando terminé, Riven colgaba cabeza abajo entre 2 abedules, sus labios cosidos con tendones de ardilla. Un toque irónico me pareció. Lo último que oyó fue mi canción de cuna. Duerme, cazador, en mi red sin telaraña. Mañana serás huella, y otro seguirá tu hazaña. Talris era un guardabosques veterano, de esos que escupen al fuego por suerte. La primera noche que apareció mi llama, estaba borracho de hidromiel. ¿Desde cuándo el fuego arde azul?, refunfuñó, apartando la botella de sus labios agrietados.
Desde siempre susurré desde dentro de las llamas, haciendo que danzaran en forma de mano que lo saludaba. Él se rió. La segunda noche fue más persuasiva. Talris despertó con frío, buscando leña. Encontró mi fogata ardiendo a 10 pasos de su tienda, azul como el corazón de un iceberg. «Esto no es gracioso», le gritó a sus compañeros dormidos. Ninguno respondió, porque yo había tejido un manto de silencio sobre su tienda. Talris se acercó con su hacha. «¿Quién enciende fuegos en territorio ajeno?» «Tú mismo», respondí, haciendo que las llamas mostraran su rostro de niño. «Brujería», escupió y orinó sobre el fuego. Gran error. El chorro se congeló antes de tocar las llamas. ¿Qué diablos? Mis llamas saltaron entonces. Talris gritó cuando el fuego azul comenzó a arder bajo su piel, iluminando sus venas como un mapa estelar. «Sácalo». «Pero si apenas estamos calentando», reí, y sopló el viento. Su agonía fue artística, sus lágrimas evaporándose antes de caer, sus huellas dactilares fundiéndose como cera, su esqueleto brillando a través de la carne como una linterna de piel. Cuando los otros lo encontraron, parecía una estatua de cristal azulado, hasta que parpadeó. Ahora Talris vive en mi colección. En las noches frías, lo saco para que caliente mis aposentos. A veces gime cuando las llamas reviven en sus pulmones. Los guardabosques han aprendido, pero todos duermen junto al fuego eventualmente. Y yo siempre tengo frío. Lior era un guardabosques joven pero precavido. Siempre examinaba los nidos de avispas, olfateaba la comida antes de probarla, revisaba sus botas por escorpiones. Pero esa tarde de otoño cometió un error fatal. Se recostó contra mí. Mis ramas contuvieron el temblor de placer cuando su espalda se apoyó en mi corteza. Llevaba siglos esperando un abrazo tan íntimo. «¿Qué árbol más peculiar?», murmuró Lior, palpando los nudos de mi tronco. «Casi parecen manos entrelazadas». No pudo terminar la frase. Mis raíces emergieron como serpientes negras, enrollándose alrededor de sus tobillos. «¿Qué diablos?», gritó intentando zafarse. Pero yo ya estaba cerrando el abrazo. Mis ramas bajas se enroscaron como brazos alrededor de su cintura. Las hojas le acariciaron el rostro con morbosa ternura. La corteza se abrió para revelar una cavidad pulsante donde su corazón debería estar. «Suéltame, maldito», aulló Lior, sacando su cuchillo. Cada corte que hizo solo liberó más de mí. Donde cortó una rama, brotaron dos. Donde rajó la corteza, surgieron lenguas de madera viva. Cuando clavó el cuchillo en mi corazón, el árbol entero gimió de placer. «Shh, pequeño guardabosques», susurré a través del crujir de mis ramas. «Los árboles también sabemos amar». Su terror era delicioso. Sus pupilas dilatándose como luna llena. Sus uñas rompiéndose contra mi corteza indestructible. El sonido de sus costillas crujiendo cuando mi abrazo se volvió íntimo. «Por favor», jadeó cuando mis ramitas comenzaron a entrar por su nariz y boca. «Demasiado tarde para rezos», respondí, y florecieron mis brotes dentro de sus pulmones. El proceso duró exactamente 12 horas. Cuando los otros guardabosques lo encontraron al amanecer, Lior ya era parte del paisaje. Sus brazos fusionados con mis ramas en eterno abrazo. Sus ojos convertidos en nudos de madera llorando savia. Su boca abierta en un grito silencioso del que brotaban dulces bayas venenosas. Ahora, cuando los vivos pasan junto a mí, juran oír un susurro entre las hojas. Y a veces, en las noches de luna llena, mis ramas se extienden un poco más allá de lo normal, buscando otro abrazo. ¿Te gustaría reposar bajo mi sombra, mortal? Los mortales tienen esa ridícula costumbre de girarse cuando creen oír pasos a sus espaldas. Como si el peligro siempre viniera después. Tarek era el más paranoico de su cuadrilla.
Miraba cada sombra, contaba sus pasos, revisaba 6 veces antes de dormir. Pero ni el más cauteloso gana cuando yo decido jugar. Empezó su última patrulla como siempre, pisando fuerte para espantar alimañas. No notó cuando mis pies empezaron a caer exactamente donde los suyos, un cuarto de segundo después. ¿Quién está ahí?, preguntó al tercer kilómetro cuando nuestras pisadas se sincronizaron demasiado. Porque esta vez había puesto mis labios contra su nuca y respiré al mismo tiempo que él. Tarek corrió. Correr solo hace el juego más divertido. Mis pasos imitaban los suyos hasta que dudaba de sus oídos. Después empecé a pisar antes que él, haciendo que las hojas crujieran por anticipado. Cuando se detenía, yo daba un paso más. «Esto no es posible», gritó al 10º alto, girando en círculos como perro persiguiendo la cola. «Todo es posible cuando eres el eco de alguien», susurré desde dentro de su propia capucha. Su mano se abalanzó hacia atrás y me encontró. Nuestras narices casi se tocaron cuando giró. Mis ojos negros reflejaban su rostro demacrado por el terror. ¿Qué eres? Tu nueva sombra, sonreí, y mis dientes brillaron como luna en agua estancada. El forcejeo fue patético. Sus puños pasaron a través de mi pecho como niebla. Cuando intentó gritar, le llené la boca con tierra viva. Ahora Tarek juega otro juego. Sus huesos marcan el ritmo bajo mis raíces. Su piel adorna mi dosel favorito. ¿Y su voz? Ah, su voz aprendió por fin a ir primero. ¿Te gustaría jugar a las pisadas? Un ciervo adulto, intacto, tendido en un claro como ofrenda divina. Alrededor, 12 hongos venenosos dispuestos como velas de cumpleaños. Y sobre la carcasa, mis hermosos cuervos. «¡Fuera, alimañas!», gritó Niam agitando los brazos. Los cuervos no se movieron. Ni siquiera parpadearon. «Malditas aves». Se acercó con su cuchillo listo. Los cuervos lo observaban con cabezas ladeadas, pero no picoteaban la carne. «¿No tenéis hambre?», bromeó nervioso mientras cortaba un muslo. «Nos reservamos para el plato principal», graznó el cuervo más grande. Con mi voz, Niam dejó caer el cuchillo. «Eso es imposible». Y sin embargo, respondieron todos los cuervos al unísono. «Aquí estás». Intentó huir entonces, pero las velas de hongo habían crecido durante la conversación, formando un círculo perfecto alrededor del claro. Cuando pisó la línea de hongos, estos estallaron en nubes de esporas rojas. «¡No!». «Sí», corregí emergiendo por fin de entre los cuervos. Mi cuerpo era un revoltijo de plumas y extremidades mal unidas, como si alguien hubiera cosido 10 pájaros distintos dentro de una piel humana. La pelea fue breve. Mis cuervos se lanzaron en espiral, cosiendo sus alas a su ropa. Las esporas hicieron que sus músculos se contrajeran en movimientos espasmódicos. Cuando cayó de rodillas, le mostré el verdadero banquete. «Por favor», suplicó cuando mis plumas empezaron a entrar por su boca. «Tengo...». «Sí», interrumpí mientras 100 picos se abrían bajo mi piel. «Tendrás hijos, polluelos hambrientos. Ahora Niam vuela con nosotros. Sus huesos huecos hacen silbatos encantadores. Su carne alimenta a mis crías. ¿Y su miedo? Su miedo sigue fresco en cada graznido». Findel era meticuloso. Cada mañana, al salir de su cabaña, grababa una muesca en el haya más cercana. Una cuenta atrás inocente, hasta que un amanecer encontró algo distinto. Su nombre tallado. Letras profundas, frescas, talladas con su propio cuchillo que juraría haber dejado bajo su almohada. «¿Qué broma es esta?», gruñó, pasando dedos por los surcos. La corteza estaba caliente y sangraba. Findel raspó su nombre con furia, solo para que reapareciera al minuto, esta vez con una L más larga que terminaba en garra.
Corrió a su cabaña. ¡Alarma!, gritó hacia el campamento. Ningún eco respondió, porque yo había devorado todos los sonidos en un radio de 3 millas. Findel encendió una antorcha y prendió fuego al árbol. Las llamas bailaron azules, consumiendo solo las letras para revelar lo que había debajo. Tallado junto a su nombre se podía leer: ¡No!, aulló, retrocediendo y tropezando con mis brazos, que habían estado creciendo bajo tierra como raíces durante días. ¿Qué demonios eres?, escupió mientras mis dedos brote perforaban su armadura. El jardinero, susurré, emergiendo de la corteza como savia espesa. Mi rostro era madera viva con sus propios rasgos distorsionados. ¿Y tú?, añadí mientras mis ramas le abrían el pecho con precisión de cirujano. Mi nuevo fertilizante. Su final fue poético. Sus venas se enredaron como enredaderas alrededor de mis ramas. Sus gritos se convirtieron en savia dulce que atrajo escarabajos. Y cuando su corazón dejó de latir, el árbol completo floreció de golpe. Ahora, cada guardabosques que pasa junto al árbol de Findel ve cosas distintas. Algunos juran leer advertencias en la corteza. Otros ven su propio nombre entre las grietas. Y los más sensibles sienten cómo los nudos los observan. Pero todos coinciden en una cosa: nunca vuelven a tallar sus nombres en nada.